Haino hai lamsogo ani katal blogo tini hinggakai ang wak bahan bai muyano awan ro khainai iko wak bahan ang sui tongo ani muya bo ang rugui re rejak muna snai tongkha omongke ang mosla rok paste khai pai kha thok karayo mani ombo tungui tongkha tabok ang mosla ri nayoro tabuk omonang kisa kol nai omo kol mani pore ang o jagar nai shipin ke ang sombori nai kisa ro on pore jira re nai omo ke gorom masla ang o baji majagon re chinai tam ningkai bahini bagai ani muya bo munkha amang tabo tiklainai toni sinai bati ani mosla rok kochiba kya tabo wak bahana ang kaham ke kolinai ang mosla rok khlangbai sinai hingke adha ghonta kahang bono mungfunai hingke mutabok ang awan bo paste khainai tabuk iko ani mangso ri nani bagai muya rugu nai naraksak ready no kahitne rukam norom muja amon kyang tabno awak tulpayo ke nai tong ni ran bibi no choyasa ani wak ban somani adha ghonta kakha kai bo phano thobo kanto nakoka tabok oro ang renai muya no gau muya beto sang sapluni kolnai mun prang sapsa tonni ang khologi renai kaham je bono plang bani ang basta tabung kang awan rene ge ani wak bahan awan ro ready no